Алтын, күміш еплер, терең мананы ташыған өрнеклер. Бу эпосы гүзел, ажайып милли антерлерімізде сақланмақта. Антерлер әрбір инсанға айры оларақ тікіледір. Бүгінгі қараманымыз да өрнеклернен тікіжілікнен ұғраша. Милли хазинемізні өз ішлерінде сақлап, янылықлар қоша. Ления ханым бу севімлі ішнен балалық чағындан ұғрашмаға башлаған. Башта қоқлачықлар, ресімлердегі антерчиклер, шымды есе сананы яраштырған балачықлар, келінлер ве илахре. Бірінші қоқлачықтан оның зинаты тайын етілді. Яш қызчық әбде олған бұтын тоқымларыны кесіп, қоқлаға антерлер тіккен. Сонра есе өзіне де ұрба тікнеге башлаған. В школе ни одно мероприятие не проходило без меня. Мы всегда что-то там должны были какой-то стенд нарисовать, и всегда была в участии я. Вот. Но также с этим же вдохновением, направлением я как бы пошла дальше учиться. Я поступила в инженерно-педагогический университет на тот момент. Моделирование и технология швейных изделий, конструирование. Қырым татар антерлерімізге, өрнеклерімізге севгі яш олғанда келген. О милли антерде ақайға чықажағына мақсат қойды ве өз әллерінен антерінің ресіміні япты. Детамам шу вақыттан оның ижади фаалиеті башланған. С этого момента и началась моя творческая деятельность, можно так сказать. Начались какие-то мелкие изделия, началась работа с вышивкой. Вот. Обучилась сама, можно так сказать. Просто пошла, купила вышивальную машину. Мне показали какие-то там определенные моменты, как разрабатывать рисунок. Вот. А дальше уже пошло-поехало. Я начала рисовать рисунок от руки. От руки он рисуется. Именно у меня, я не знаю, как у других, но у меня он рисуется от руки, потому что я села за стол, я взяла бумагу и начала рисовать, можно так сказать. Ну, где-то, конечно, я смотрю именно крымско-татарский орнамент, как он именно должен состоять, из чего состоять. Вот. И смотря на этот орнамент, я создаю свой. Не отходя от старых традиций, я уже делаю что-то такое, можно сказать, более новое, можно так сказать. Антерны текмеге башлағанын бүтін өрнеклерінің ресіміні Ления ханым бүтін битақ арбабаларымыздың айтқанларына эсасланып өзу япа. Басма ве өрнек дүлбер көрінсін де бүтін инжеліклеріні көз өгіне алмақ керектір. Ве әлбетте бұл ұстаның іші ве тасавурыдыр. Милли өрнеклеріні әм оғланға, әм қызға келішкен сайларыны тапмақ мүмкіндір. Өз ішіні насыл япқаны ұстамыз біз иле пайлашты. Вот нужно сделать для ансамбля работу, да, например. Вот, мы с ним обсуждаем, какая должна быть работа, какой должен быть именно изделие. Выбираем ткань, и по этой ткани мы уже работаем в дальнейшем. Это получается, создаем эскиз. После того, как создали эскиз, я уже создаю рисунок. Создав рисунок, я согласовываю это с руководителем. Вот, когда, так получается, что руководителям сразу нравится то, что я нарисовала. Не было такого, чтобы я что-то перерисовывала. Вот. После этого уже начинается разработка рисунка. Уже крой, если я с кем-то работаю, то этот человек уже мне дает крой, и я уже непосредственно начинаю вышивать на этом крое, и снова уже отдаю человеку, который соберет это изделие. Мы работаем сообща. Я работаю не одна, вот. Мое направление больше это вышивка. Ления ханым сана урбаларындан ғайры келінлеріміздің күнлеріні яраштыра. О әрбір келін үшін наздик ве оның дүлберлігіні аксеткен антерлеріні ярата. Onun қолындан 150-ден зияде өрнеклер кече. Кағытта өрнекні япқан сон бүтін парчачықны компьютерге кечере, яғни өз ресіміні яныдан ярата ве әрбір үлікні чезе. Сонра есе түкіш машинасы ярдымымен антернің өрнегіні ярата. Милли өрнеклерімізні мод етіп, оларға яны омыр бере. Қырым татар қызлары ве оғланлардың қияфетіні да өзгін япмақ Ления ханымның esas maqsadlarından biridir.